skoo meke mi de. Efu yu á be go a skoo, san yu bo sabi? Efu solanga onderwijsministerie no kon nanga wan duidelijk wetgeving, dan altijd yu o kisi den pikinpikin problematiek disi. Oplet op je kinderen, dat is belangrijk. Welkom a ini wan gloednieuwe aflevering fu Sten fu Foluku. Tide un doo baka a ini, tide un de na a se fu Post 1. Pe un kon a den sama ya so fu kon aliki fu den yee luku san den abi fu taki abaa bepaalde sani san e fende peesi a ini wi lobi kondee Saanan. A aksi fu wi tide na taki den kabiten, basiya, soseefi den e eisi taki a gaaman mu kisi verhoging, bika a moni san den e kisi per maand, da a swaki. Kon un aliki fu a volk san a foluku denki taki mu pasa, efu werkelijk den kabiten mu kisi a verhoging. Mi taki, leki fa a model de dya, efu den kabiten anga den basiya, den man no e warderi den man. Ya, oké, da den man no e warderi den man, da den man mu stop taki no wan vrachtwagen, no wan uduwagi no e rij go na Afobaka go teki den waarde fu a Brokopondo, tyari kon a foto moro, want na dape a moni e kmoto toch. Ya, saide de a moni e kmoto dape, den kabiten e teiken taki ai luku dya. Oké, so wan pisi, oké, a gron dya, nownow de na so wan kuli o wroko a kapvak dya anga den blabla fu den man. Oké. Bam. A wroko dati o stop efu den man no kisi verhoging, yu sabi toch. A wroko, den man o tapu a pasi. Te den man kisi verhoging, da ala sani e go moi netjes baka. Den man e rij den udu, den man e rij den grind, ala sani. Zodra den man kisi a moni, a verhoging, da den man e rij baka. Ofa, mi baala? Ofa. Ai, mi á o koli yu, a sani san mi wani taki toch. Mi e puu wi anga leti, yu sabi toch. District Brokopondo e sungu, yu sabi toch. Ala den peesi fu anda e sungu, yu sabi toch. Da taa sama e komoto a foto ya enke heiman e kon anda fu kon taigi den sama anda taki, fu kon taigi den, fu kon luku anda, fu kon taki a foto taki Brokopondo nái sungu. Den e lei. Den e lei. Ma den kabiten kon a foto èn den taki den wani verhoging, want a moni san den e kisi per maand a swaki. Wan basiya bijvoorbeeld e kisi 8 barki wan mun. Wan kabiten e kisi 17 barki. Yu si enke den man mu kisi wan verhoging? Den man mu kisi wan verhoging, ya. Fu saide den man mu kisi wan verhoging? Omdat a periode san un de dya nownow toch, a ten kon moro diri. Da a moni san den man e kisi, den man no e kom uit nanga a moni, yu sabi toch. Da den man mu kisi verhoging, ya. Wel, san yu reken, san model ala fasi, mi srefi a wan wagiman, yu sabi toch, mi e rij den sma, mi e rij den basiya anga den kabiten, da mi srefi e si taki den sma e bruya ini a model, yu sabi toch, want da nownow de un mu rij den sma bijna 3 barki. Yu volg toch? Anga luku, un mu rij fu klas kon a foto, un mu rij bijna 150 kulu anga den wan dati. Yu sabi toch, da den sma e bruya, efu den sma mu kisi, efu den sma mu pai wagi hii lenti e gwe baka. 3 barki, 8 barki, da bijna san yu taki yu e bai, san yu taki yu e du, yu e bruya toch. Mi e tyali fu mi e kisi den sama, ma taa fasi a de, yu sabi toch. A oli seefi e kii unu a kondee, yu sabi toch. A model fout pe den sma e sungu unu dape, e bruya unu dape, yu sabi toch, un ná a leti na, un ná a leti, yu e begrijp toch, a model fout, dus ala fasi wi e begi granlanti, yu sabi toch, meke den luku wan fasi anga un drape, anders a kan, yu sabi toch, a kan kon taa fasi, un sa du oto soni tu, yu begrijp mi toch. Un sa du oto soni, dus yu model fout helemaal, da wi ala, yu begrijp mi toch, un ta sungi, un ta buya, yu sabi toch, yu sowtu fasi, yu sabi toch. Yu sembe un, den basiya o kon a foto, a o kon bai soni, a mu paka boto go doo lan peesi, un na tei boto paka go doo na en pisi. A fout toch, un ta singi, un ta buya toch, di den nái model toch. Dus un begi granlanti, unu meke wan moiti, da wi sabi toch, yu model fout helemaal, waki en so, yu sabi toch. Ai, un no kba ete, yere, un no kba ete, wi á kaba yeti. Nownow aki den foloisi un kumutu a ganze, tyari kon a Kaskiki. Nownow aki den ke foloisi un puu den baka, un didan hedi. No, a mi ede mi e dan. A mi ede mi e dan. Now da un faya, ma den ke ta tei di faya fu un ta gebruik da hii hii se. Den ke sei di faya fu un, fu en mi e woo singi nownow ya. Den man ta let op a Didam. Ma di Suralco bi de, no, den man bi nango let op a Didam, ta maka a Didam. We nownow aki den singi hii den sembe fu a liba si ala e. Toku sei den tako toobi un ala yeti. Krenti di ala, sanu di ala, hii warde ala den ta kumutu. Toku sei den man ta dwengi un yeti. A mi e kon, a mi e tabu ta e dwengi den. We nownow aki toku Santokhi, Santokhi kon a makti. Brunswijk kon a makti. No, wi á ta si taa wan semi a makti. Bika efu Brunswijk mus de a makti, no, da wi o si taa wan semi a makti, ma wan semi a makti. Den semi enke man na moni, da wi ala un steun wi liba si ala. No, en man o kumutu, no, a o kon taki a foto aki taa Brokopondo a problem. Brokopondo a problem, we un yee hii son anta pasa. Nownow aki toch, Den man tok, den afu kon a moo enkel tok, fa i si den bi foloisi u kumutu a Ganze kon aki, tok, now u mus bi tapu a kraka go a isi ala, da u fu aki kon a isi aki, da u de man. U mus bi du en, u ke du en tok. Now u ta du en, den man ke bo du en, u ta du en. I si, den man booko Victoria, den booko Peda, den booko meni kamian. Unfa u du yongu boi o du feni wooko? Den booko Suralco, unfa u o du feni wooko? Den man ta booko u. No, den ke tok, no, u seefi sa booko den tu. Wantu a, u sa du meni soni u booko den. Den man ta wooko gowtu, a den man ke bo go a baku. Winsi wata bai oli sei man bo nango feni wan pikin soni no de den gaan seme fu u ta nyan. Wanten u kumutu ala, den ta wai ku u. Ai. Den a sa komoiti ku i basi a moni. Den a sa komoiti ku meni soni. Unfa u o du a e go oli baki moo? A no kan tok, a no kan. Meki den man meki wan moiti gi u, meki u libi anga den sma safri. I sabi tok? Ya tok. Ayo, fa mi baala? Rustig man, brada. Ya, mi begrijp taki den kapten anga basi a kon a foto pe den kon taki eigenlijk anga grananti taki den wani wan verhoging. Want a moni san den e kisi per maand a no e doro, den no man wroko anga en. I si enke den mus kisi wan verhoging? Sowieso, brada, a no wan sani san ben mus kon na a media fosi dati ben kan gebeuren. Omdat san, dya na foto den man ben feti fu den skowtu, hè. A 100 euro san den man ben kisi zelf no ben sari den man. Wel, wan basi no e kisi niet eens 50 euro. Wan kapten no e kisi niet eens 100 euro. Wan 1700 fu wan basi nanga wan 800. A man no man permitteri en oso noti noti. A moni dati no man du noti ini a man oso. San mi ben wani den man begrijp, wan boto fu go pe wan basi e tan bijvoorbeeld so simpel, mi o taki Guyaba of sei. Omeni a man e pai wan boto, omeni wan saka alisi now, wan semi super. Meki den man sidon dan den man luku den sani. A no abi fu kon tapu a media fosi den man kan ferstan taki dati mus seti. Want zelf u leki den jongeren na tapusei, efu mi fanowdu wan kapten of wan basi, soms mi no man miti a man, reden waarom. A man abi fu go du wan wroko fu 2000 SRD, want a 18 tot 1700 no sari a man. O tan a man o du a wroko fu dorpu. A basi, na heri dei a man abi fu de a gowtu busi. Soso fu wan gran, meer dan a 800, want wan gran zelf furu moro a wan 800 san a man e verdien. Sowieso a man o go du wan tra wroko. Te den dorpbewoners fanowdu so wan man, yu no man feni a man. Dus liever den man gi a man basi gewoon, a man no abi fu du basi wroko of a man no abi fu du kapten wroko, want den man no e kisi no wan moni fu en. So simpel a de. Te den minister go sidon dape, yu mus luku ala leisi. Kon mi gi yu en so simpel. Ala wan 5 yari regeringsperiode den man e opo den man moni. 2 nanga 3 yari. Mi abi zelf brada san na basi meer dan 10 yari, a man e wroko. Dankzij NDP a man kon sidon tapu bepaalde bedrag, ma den man no ben ferstan taki den ben mus kisi moni srefi. We fosi, basi ben de, un ben sabi basi bifo ben snapu fesi kapten. Tide dei kapten moni furu moro basi. Basi heri dei a de a wroko. Te nanga dati mi ben abi fu taki, brada, no moro furu. Un begrijp taki den kapten anga basi kon a foto pe den man e eisi taki granlanti mu opo a moni fu den, want a moni fu den man swaki. Fa i si a pisi toli ya? Ya. So, mi mening na, a moni fu den man mu opo. Ya, wegens saide. Te den man wani a gudu fu district Brokopondo, dan den man e sabi den kapten anga den basi ya. Te a nyan kon fu nyan, dan den man no e nyan, den man no e feni a nyan, i sabi toch. So, a sani san mi wani na dyaso den man ai mus opo, fu den man si taki den papira san den man e teiken, den konsensi san den man e gi den man fu wroko. Vanaf a moment disi, mi no wani den man teiken no wan papira fu konsensi moro taki, understani, of a no abi winsi suma, kon mi no taki en so. A no abi winsi suma, no wan konsensi, vanaf, no, neks, no wan papira no mag teiken moro, mi no wani. Ai, dati na mi mening. Zodra den man no kisi verhoging, no wan papira no mag teiken. Taki wan man e go wroko ini so wan busi, mi no wani en moro. Zodra den man no kisi verhoging. Big man. Ya, ei, rustig man. Ma mi e yere a probleem fu u toch. Taki fa den gaanman anga den basiya anga den kabiten, den no e fende a moni san den fende, baboi. Ma luku fa den sama e go wooko a ini a busi anda. Den e puu ala sani a ini a busi. Luku Langatabiki pasi. Den kabiten anga den basiya anga den gaanman, den gi den man, den Hindustani anga ala den taa folku, den man gi den vergunning fu puru gowtu ape, ala sani, ala sani e pasa ape, baala, ma den nái yepi den gaanwan fu den, a basiya anga a gaanman anga den kabiten, ala den mu fende san den aksi, baa, meke den fende a sani de. Want a busi, kon omen moni e komoto a ini a busi, baa boi. Kon omen sani e komoto a ini a busi, kon de eerlijk. Kon Brokopondo ya. Da kon Marowijne anda. Ala gudu fu den e teke puru a ini a busi, ma den sama fu u nái nyan. A no kan toch, man. VP wawan poi, baa boi. Dus kon u yepi VP taki. Kon u yepi VP, baa boi. Kon u yepi a VP, ne en na u kownu. Ne en na a moderne kownu di u abi ini a libi ya nownow fu yepi u, man boi. Dus laten we het doen, man. Het kan gewoon niet zo, man, broer. Weet je? Dus ze pakken alles, al onze rijkdom pakken ze. We krijgen onze basiya en de kapiteinen. Die krijgen niks. En ik ben een leider van de nazaten van het Jungle Commando. Ik ben Remy, de leider van de nazaten van het Jungle Commando. En wij gaan strijden. Wij strijden met de pen, hè. De pen is onze wapen en onze papieren. Onze pen en onze papieren. Hierbij roep ik alle intellectuele jongeren, buskondee, yongu, pikinenge, mi e kai den fu den kon na wan now, den koniwan. A den mi e kai fu kon. Efu yu sabi wan koni baala, wan koni sisa, wan koni pikin di yu sabi, tyai en kon miti mi na ABOP Centrum. Kon steun u VP, kon meke u kownu moo bigi. Kande yusrefi kan toon a nyun kownu di u abi fanowdu. Dus un kon, kon yepi useefi, baala. Kon taampu na wan. Kom alsjeblieft. Laat mij niet in de steek. Ik heb jullie nodig, die intellectuele buskondee. Anga den Ingi, a den u abi fanowdu. Inheemse, ik roep jullie op. A u abi Saanan, a o tyotyo, a o teki a pina. Den gaanman anga den basiya, den mu fende san den wani ye. Yu mu gi den ye. Ik ben de leider van de nazaten van het Jungle Commando, Remy André Winter. Anga disi da u kon na a kaba fu a programa A Sten fu a Foluku. Iseefi yee fu den baala san den taki, den taki den gaanman mu kisi a verhoging. Taawan taki efu den man no kisi a verhoging, dati wani taki den á mu teiken no wan pampila moo fu den man go wooko gudu na a senda. We, tide a tu dei wooko, fo dei wooko da u de baka anga wan gloednieuwe aflevering fu a programa A Sten fu a Foluku. Te fo dei wooko. Ciao. Lobi. A skoo meke mi de, efu yu á be go a skoo san yu bo sabi. Efu solanga onderwijsministerie no kon nanga wan duidelijk wetgeving, dan altijd yu o kisi den pikin pikin problematiek disi. Opletten op je kinderen, dat is belangrijk.